IFM News. Lokal. Go ahead, John. Nagpalagi iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council iti iliti dumalnek karito at siyempo ti panagatutudo. Basar ti pakaamo, marik namanen itinal daw ang mapatupatok ken kumapsot pumigsa apan nagtudo. Abuyugan ti kimat ken guruod, gapuanan da ito'y southwest monsoon, ngayon habagat. Ito ito'y paset na iti lugar Ilocos Norte. Basar ti pakaamo, dati nasken rumbeng iti panagsagana, panaganad ken panagtungpal para iti seguridad, iti tunggal maysa. Umuna, dalosan ti pagtaengan ken arubayan, pukanin dagiti sangsanga amabalin amarpak, no dalapusen tinapigsa nga angin. Galutan dagiti rumbeng agalutan, kanalan dagiti posible apagdalanan iti danom no dumteng titudo, tapno no maliklikan dagiti mapatupato adanom, pangronaan saan nabaybayan nga adda iti nakatiwangwang aligkaong when maornongan ti danom sa posible dayto apagitlogan dagiti lamok. Dalusan dagiti kanal, maintenaren ti kinadalos dagiti batbatog, kitain no adda dagiti nakaipan nga screen kadagiti nagsasabatan when nagrugyan na ti lusob, tapno no maliklikan na ti panagabarado. Yali ka dagiti dingwen, saan amapan nga iruwar kadagiti rangkis when mabalin apagdalan ti dakkel adanom, tapno maliklikan ti panakaten na bueno panakalmesda. Dalusan ken urnusen dagiti mulmula, rapiten dagiti rumbeng apiten ken itarimaan dagiti rumbeng ama itarimaan. So dagiti mapaspasangasangan a bagyo, saanin amapan kadagiti adayo a lugar, karkarayan wenno banbantay. Siklikan ti Agdigo City tudo ken agpapagayas kadagiti kanal, saan nga baybayan dagiti ubing, ababat sitap no maliklikan iti posible a panagsakit. Para ito yung bulan ti Hulyo ken posible ada dagiti bagyo sinextaran as mga pagdiyan iti negati makatawen ti 10 ket siya manginganat 20 nagsipud ta deti lugar tayo ket ada iti Northwest Pacific Ocean kapungor kadetoy nagbalag ti MDRRM dumalneg iti panagkararag sagana agridama ken panaganad. Damag iti ilitia dumalne, kadwa iti 99.5 Basin Luwag, Idol John 15, Tatak, or MN. IFM